masetas nga inalaladan ka ti aya analaga sinipsibugan ka ti adu aluruwa ngemitan ta di makkelkan sa balimeten tiagaywan ken kan intun siap ay matay ay asim tupay ti bangkay dagantun ngay gabon mo agtubon ruot analang ko tunot to'y biyak ko ti umay ken kamangyam mo asya biyak ko di pimusay amay gapo itaranggas mo. Masetas nga inalaladan ka ti aya analaga sinipsibugan ka ti adu aluluwa ngemitan ta di makkelkan sa balimeten tiagaywan ken kan intun siya ay matay ay asim tupay ti bangkay dagantun ngay gabur mo agtubon ruot analang ko nutoy biyak ko ti umay ken kamangyam mo asyak biyak ko di pimusay amay gapo itaranggas mo intun siya ay matay ay asin tupay ti bangkay dagantun ngay gabon mo agtubon ruot analang ko natoy biyak di umay ken kamangyam mo asyak biyak ko di pimusay amay gapo itaranggas mo asyak biyak ko di pimusay amay gapo itaranggas mo.